Cia man in phatlohnak hmuahhmuah he lon ta sek hang i, thudon rel nawn mah i, tikhel nawn mah i, mi iksik mah i, zohsuamnak ponkam hmang nawn mah i, naute sawngneu bang i tu i, rauhla hnawiti duhtu i lei, ciami hnawiti ning dinghnak thawmin ning khang tuah i, nun auhnak ngah tuah i si. Lai Thianghlim in a tihnak bangin Bawipa ei ninghiauhnak tep ngah zo i si. Bawipa hnenah kawitu i, ani tu minung in santlai lo tiin hnawl khal si lei, Pathian in a sunglawi tiin a rilhnak a nungmi lungto i. Ningkhei kawitu i lei a nungmi lungto bangin rauhla biakinn sahnak hrangah Pathian ei hmanghnak lungto cangtu i, ciata ah suangbawi thianghlim bangin roih tuah ei cosang tlakmi rauhla hi bawlhnak Jesuh sungin Pathian hnenah petu i si. Zeiman tifangin Lai Thianghlim in a mankhung lungto ril i ngei, Zion ei in ning lungphum ah ciami lungto hmang ing, amah a sangtu pohpoh tu zeikom in khei mualpho tuh awng lo i, ti i. A sangtu ningte caah he lungto he a mankhung ngai i, i khalsilei a sang lotu caah cun inn satute in santlai lo tiin a hnawlhnak lungto he man nei ber lungto ah cang i, tihnak i. Cun Lai Thianghlim sung hmun dangah he mi lungto he mi bahhnak ah le tluhnak lungpui ah cang tuh i, tiin um i, amahte bahhnak he Thuthang Pha sangtlang lo man in i, cati ei a umhnak he Pathian ei tumtekhnak i. I khalsilei ningtu rilcia miphun, kumpi bawi ei suangbawi, miphun thianghlim, Pathian ei miphun hleice i si. Khawthim sungin ai caan kul tleuhnak sungah ningkotu Pathian in ngaihsun urkul a thil bawnhnakte pawl tlangaupui tuh in a rilhnak i si. Tun hlanah Pathian ei minung i lo i si, i khalsilei tunah amah ei i si. Tun hlanah cun Pathian ei ninghiauhnak ling lo i si, i khalsilei tuntu a ninghiauhnak cozo i si. I inhnak i rualte, he leipavum ah mikhual le raltlanmi bangtluk i si ei, ning hnenah ninghiauhnak ning ngen ing. Rauhla thawn a ral dun ngiau de, tisa hiamhnak in ning neh hram maw seh. Pathian sang lomi lakah ziaza sikṭhim tlakin nungtu i lei, phatlohnak a bawntu tiin mawh ning hluk tlang khal si lei, ning nuncan phathnak ning hmutu ei Pathian a hleng nia ah amah thangphat tlang tuh i. Kin Bawipa man in ning vum ei thuneitu bawite thu ngaitu i, a sang ber ei thuneitu kumpi bawi thu ngaitu i. Cun peng le ram uktu bawi upate khai hrokhrawl mite remtu tuh in le phathnak a bawntu lawmtu tuh in na perpehnak i man in amahte thu ngaitu i. Zeiman tifangin zeikhei ling lo ei a pongtu mivoite ei ponghnak he thilpha ning bawnhnak in daptu seh tiin Pathian in ning dahsahnak i. A luatmi bangin nungtu i, i khalsilei ning luathnak he phatlohnak huptu ah hmang mah i, ciata in Pathian ei sal bangin nungtu sawn i. Mi zongzong upattu i, sangtu unaute ittu i, Pathian kihzahtu i lei kumpi bawi khai upat hmaizahnak petu i. Salte, ning bawite ei thu ngaitu i lei upattu i, ninghiauhnak le upathnak a neitute lek upat loin mipuar bikraw pawl ei thu khai ngaitu i. Pathian daihnak ning ling man in Ning tuar kul lo hnak harsahnak tuar le i si khaw, Pathian in hmuifu ning pe tuh i. Sualhnak ning bawn man in ning tuar tlak vithnak tuar le i si khaw, ning caah zei hnempuihnak um i. I khalselei phathnak bawn cingin tuar le i si khaw, Pathian in hmuifu ning pe tuh i. Cia bang harsahnak tuar tuh in Pathian ei kohnak mi i si. Zeihman tifangin Khrih amah rori in harsahnak ning caah tuar ei a keniah hlun thil tuh in santeh tuh ning hlup i. Khrih in sualhnak zeikhei bawn lo i, a hmurka in thudon rel i ti khei mi in za awng lo i. Mi in zohsuam fangin zohsuam thun ve lo i, harsa a tuar fangin lim thun ve lo i, i khalselei dikcang lairelhnak thawn thu a khantu Pathian sawn rinsan i. Khrih amah rori taksa rori in kin sualhnak he thinglamteh vum ah hlenpui zo man in kinte tu sualhnak ah mithi i sing ei, dikcanghnak sungah a nung tuh mi i sing. Lam a vaimi tuu bangin vai awng i sing, i khalselei tuntu ning rauhla khaltu le kilkhawltu hlun tuh in ning lamvai hmun in let ruai leh mi i si.